aku demi lagi. Kau sama minta beli kau lah. Kau tu pergi. Sævar, spilaðu Fortnite? Spilaðu Fortnite, já. Hvað level ertu? Ég spila level. Já. Ég level 84. Ég level 84? Já. Já. Ég með eitthvað yfir 100 wins. Mest í squad. Hvað er morgan squad? Ha? 82 wins í squad. Ég með 93. Hversu mörg wins ertu með? Deba, you'll be dead. Deba, you'll be dead. Sævar,
taka upp? Nei, ég búið, farsan. Tjöfull. Það er annar Adam. Djöfull. Freynd og hvert. Já, Emil. Hann í útlöndum. Adam er brók, hann hittir Briggs allan daginn. Hann bara, Brigg, Brigg. Joey,
Hvað er það að sjaka hversu mikið eftir? Fortnite. Nei, ég fokkin ömulegur. Hann bildar eins og amma. Það tekur 10, hann spila á standard, tekur 10 sekundur fyrir hann til að skipta standard. Hvað er það, skiptum við 3? Já. Fokkin lélegt. Þú getur... Ha? Já, en að það er mikil hra... Já, og svo er hann bara með R1 og R2. Já, en maður getur skipt hluti mikil hraðar. Þetta er bara fullt bylgingar. Þetta er alveg eins og engin alveg standard, bara með R1 og til að skipta bylgingar. Já, en ekki Combat Pro. Ertu líka með þetta í byssu? Ég er allt í þrýning, það er standard. Já, það er kekja. Jú, ég er svo vanur í sem ég get ekki skipt. Já, ég er ógislega vanur líka en ég prófa að skipta og bilda mig miklu þar. Da-da-da-da-da! Da-da-da-da-da! Adam, viltu skipta? Hello.
Vuk, ert þú að spila með landsliðinu? Ekki. Já, ég spila það! Já, undir 17, drengur. Finni, gaman. Það held ég að fara. Andrew? Eitthvað S. Ég var að mynda á Andrew. Sækka ég á. Aða. Viki, þetta er að byrja. Viki, hún kýldur mig teiknir. Viki! Deba jo bjúti, deba jo bjúti. Þú veist það nýð, þú veist það átt fólk. Thank you.
Davíð, Davíð! Lættinn. Mark, what the fuck? Þessi gaur hann er geggjöður. Já, hann er búinn að rústa þeim allan tíma. Allan með pace. Össi, getur einhver skipt að taka upp? Getur einhver skipt að taka upp? Já, sprangið, tjúrðu hann Mikið.
Mikið, gaman eru kvarta? Gaman eru kvarta? Nei, ég Þú ert lína. Ég er lína. Ég er að grína. Tökir í. Fortnite skills, já, ef þú ert með 10 þess var ég með 1000. Ná, fuck. Ég er með Það segir ekki þegar við erum í partí og þú ert brankó, ekki vera Brankó? Frísi Alla hann ekki hérna, ég, einhver gæi, hlaupa, hann með eitt líf, þú kemur hennar shotgun frá fucking junction þegar ég Þór, Írín á! Vinn! How are you? Good. Hvað mikið eftir þessu leik? Það var vissi þessu rétt að vera búla. Það eru hvað svona 22. 22. Sjö. Nei, sko, setna á líka fyrir eftir okkur. Ó, já, mannstu. Hei, saman! Hei! Matti, be aware! Joy! Jóe! Já, 12. Já, svona 15. Okay. Mikael, við
Fara svo. Nei. Það er ekki matur. Bara hættu að klána okkar. Það er matur. Og ég er ekki skóla morgun. Í skóla. Nei. Eddi, þú ertu 2 kills í svona 5 leikjum. Eddi! Þú ertu sko, áttum fáið. Ég veit það. Ég hafa búin að vera að reyna. Gæja kemur sem hún fyrir eitthvað laupaði í. Gæja, það er svo bara ekki tré, ég var að laupa. Hún var að undan. Það er að fá rétti með við tré. Ha? Svo var hún undan. Það var að mér svara. Ertu hún búin að vitja mútið vitju? Eddi, vitja mútið vitju, þú prófa. Hún búin að vitja mútið vitju. Við spilum saman að hérna. Megi, það er bara mjög fljótur að íta. Já. Já, einn. Fucking einn. Kostpro, tvist allir. Kostpro Pro, það er gott. Ég er náttúrulega Builder Pro. Og líka að skoðum byssu, kannski ég hef maður að sjöpa. Pro. Ég líka sannig. Sverju. Svo krakki. Standard, standard. Besti leikmenn. Hann er að builda svo langt. Það er satt, það er satt. Adam, það er viss satt. Þú bildir ógisla hægt. Mikki, hvað er sensitivity ert þá? Ég er á 9 núna og það er 8 8 og fucking lélegt. Þig sem hættir aldrei röfkandi. Í Fortnite. What the heck? Þetta er ótrúlega smart. Mikki, hann að fara ná í úlpu. Please. Bara úlpu hann í hóndinni, bara einhverja. Skipti ekki fara málið. Hver? Hver? Er gaman í 50 Ingi. Já, já. Er ekki tveir bóttir? Það er fucking hella. Ég elska í 50 það er svona allir að vilja fengsjum. Það er hella. Það er gekk, já. Það er frí F. Frí F, já. Var þetta vorum frí F? Það Það var frí. Já. Er það ekki frí? Þú var fjóð með þetta matstæð. Þú var að heima. Það er að heima maður S. Mikki, varst þú með Fortnite á Halloween update-inu? Okay. Ég ætlaði að kaupa skóltrúpen, já, sagði. Jan, fuck, tindir. Já, ég veit. Já, og Jan kefti hann ekki reyder, fucking hell. Það er reyðar en það er svona fuck ljótt. Skóltrúpen er miklu flottara. Mikki, hvað er þetta flottara, skjöldtrúper eða guldtrúper? Nei, Fortnite var ekkert þá. Jú. Það er ekki að eyða pinni í. Ókvist að fóa að spila þá. Já, það var svona einhverjir. Manu er kýr. Hey Manu. Ég heiti Manu. Manu, fuck. Manu, fuck. Ha?
Mann er fucking góð sendingum að skjóta. Já, þú ert hægt að það sko. CV White! Ísa! Það sko bara ekki fyrir að búti sem kýrði. Freyða! Ísa! Ísa, Óskar. Það er reyn líka, þú vart menn í væri fyrir gæ. Þú gerir hvað? Oh fuck. Sendingur, fólk? Þú gerði nokkuð. Gert af við! Hvað? Spila fótbolta?
Allir í bókum að hjálpa mér að hluta í bókum að hluta. Fokk, fokk, fokk! Fokk, fokk, fokk! Það var. Hei! Nei, það var hann að heim. Þetta var góð leikur. Skemmtilegt að horfa.
skilsið Hversu mikið? Hversu mikið skilsið?